granizo salvaje azotó Nebraska y la gente no entendía nada. En Stapleton el cielo se puso negro y de repente empezaron a caer piedras de hielo como si las nubes hubieran entrado en modo ataque. Los granizos eran tan grandes que sonaban como balazos contra los tecos. Las calles se llenaron de agua y el suelo rebotaba de puro golpe. La gente gritaba, corría, se escondía y al mismo tiempo grababa todo para subirlo a TikTok. Parecía una escena de película pero sin guión y con más frío. Los videos muestran cómo cada pelota de hielo reventaba contra todo como si tuviera bronca acumulada. Esto pasó en julio de 2025 y nadie estaba preparado. Reportó Ken Brunman desde el porche en emergencia con un casco prestado y el micro temblando. Y si me buscan estaré debajo de la mesa gritando cada 5 segundos, otro viene, otro viene.